IQ merkezinde mezuniyet bayramı. Beş bala balabağçanı bitirip, mektep çağını başlay. Mezuniyet dört afat mevzusına bağışlandı. Selâm aleyküm, menim adım kapitan Kemal ve men suv ükümdarı olam. Adamlarnen ayvanlar açlıqtan ve suvuqtan ğayıp olardır. Onıñ içün eñ qıymetli men olam. Bu yıl bizim bayramımız afatlarğa bağışlandı. Dünyada çeşit türlü afatlar bar, amma balalar olarnı yeñmege ögrendiler ve bugün bizge onı kösterdiler. Yaşayışları afatsız olsun, ömür yolları açıq olğanını isteymiz. Ve eñ esası, tamırları Qırımda olğanını, olar qırımtatar olğanını unutmasınlar. IQ merkezi menim ekinci qoranta. Bağçada çoq quvançlı künler keçirdim. Yañı anterler tiktik, stsenariy ögrendik. Men mektepke baracam, meni bekley meraqlı yaşayış. Men mektepke ketem, amma IQ merkezini bir vaqıt unutmam. Bugün pek duyğulı mezuniyet edi, biz balalarınen oynadıq. Balaçıqlarımız öyle güzel yerde terbiye alalar ve künler keçireler. Pek quvanamız IQ merkeziniñ qorantasınıñ parçası olmağa. Çoq yıllar devamında fakultetimizde til ocalarını, til mütehassıslarını azırlaymız. Tilni saqlap qaluv üzerinde çoq işler yapamız, amma buna baqmadan tilimizniñ vaziyeti biz istegen seviyede degil ve bazıda ruhtan tüşesiñ. Amma bu kibi tedbirlerde bulunğan soñ yüregiñ öse, coşasıñ, daa bir şeyler yapmağa isteysiñ, çünki büyük ümütler peyda ola.